ei , ma kukkusin alla liiga palju . ma lähen alt . vaatan , kas ma saan . ma ei saa sisse . mina lasin siit . ma ei saa , paha oli . nii paha oli kõik . granaat oli . oh , sorois , kus see läks ? täna ma võtan klipi .